Автомат салатса пуҫтарассипе ӑмӑртрӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче «Калашников рейтингӗ» турнир иртрӗ. Унта Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Внимание! Начали! Калашников автоматне Владимир Мартынов пӗрремӗш хут 5-мӗш класра алла тытнӑ. Унтанпа вӗсем уйрӑлмаҫҫӗ. Туслӑх ҫирӗпленсе анчах пырать. Кӑтартусем те лайӑхланаҫҫӗ. Мана военная тематика питӗ вӑйлӑ килӗшет. Патриотизм. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн салтака кайсан та мана вӑл питӗ лайӑх пулӑшать. Калашников рейтингӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма студентсем тӑтӑшах хатӗрленнӗ. Автомата икӗ хут салтса пуҫтарчӗҫ яшсемпе хӗрсем. Хам пуҫтаратӑп уҫӑ куҫсемпе 29 секунд хушшинче, хупӑ куҫсемпе пӗр 40 секунд хушшинче. Хупӑ куҫсемпе пуҫтарма йывӑрах пулман, мӗншӗн тесессӗн эпир уҫӑ куҫсемпе уже пуҫтарса хӑнӑхса пырӑмӑр та и алсемех уже хӑйсемех тӑваҫҫӗ. Хатӗрленни, паллах, пулӑшрӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем малти вырӑна тухма пултарчӗҫ. Мана атте лыжипе ярӑнма вӗрентсе, лыжипе ярӑнса кайран автомат ҫине куҫрӑм шкулта. Стрелять тума пуҫларӑм. Пневматикӑпа лайӑх перетӗп, малокалиберка тоже. Турнир вӗҫленсен паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Вӗрентекен вырӑнӗнче ятарлӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе хутшӑннӑ Сергей Голицын пулчӗ. Ҫавӑн пек мероприятисене Маншӑн те малалла ирттермелле, ман шутпа ӗнтӗ малаллах илтермелле. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗрлештерет чӑваш ачисене ӗнтӗ ытти регионсемпе. Питӗ кирлӗ япала вӑл хальхи пурнӑҫра. Мӗншӗн тесессӗн ун пирки пирӗн глава республика та калать, и президента эпир полностью вӗсемпе мӗнле калас ӗнтӗ пӗрле ӑнланатпӑр вӗсем калани ӗнтӗ. И малалла ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ҫитӗнекен ӑрупа ӗҫлемелле. Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентессине, кирлӗ вӑхӑтра ӑна хӳтӗлеме каяссине ачаранпах ӑша хывмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Лампасова, Николай Скворцов.